Ewro Dersim de vanê îşte, jumîn kisenê, nîyoz kardî oncenê, nîyoz tifongun, çeku, jumîn ra gore sanenê jumîn, nîyoz se kenê. Yanî çîyo de nîyanen qe Dersim ra gore nîyo, ne îtîqatê Dersim ra goro, ne raa Haqê Dersim ra goro, ne heqîqatê Dersim ra goro. Tîj verde, adir verde, owe verde, jû kî îşte teyr û turî birr verde, îşte birrê ma verde. Yanî dar û ber û wesê yaban çik esto, ma rê kutsal o. Ma butun nînu ver de secde beme. Eve des hazarî îsono ma qir kerd, vera tîja amnon de cendey vêsnay, key werdê mor milawunu. Çaye? Ma Kirmanc bîme. Ma raa Haq ramitêne, coka ma qir kerdîme. Eke hênî yo, ma gunê xo a wela adirî ra reyna xo wedarîme. Namê mi Hesen Alî yo. Hesen Alî Kılıç. Ez Dêrsim ra ne, Dêrsim dewa Silizu ra ne. Nika 60 serre ra jêde serrê mi estê. Ma ta nêjdîyê Golo Çetu de na qesunê xo keme. Golo Çetu, toz linga sima mîyaro, linga sima kemerê megino, çimê sima ra hêştir mîyero, dêsê sima ra kemer ware medîyo. Ez dewe de amune dîna. Moa mi hem ez ardine dîna, hem kî mi rê ebeyên kerda. Yanî nakê mi, moa mi eve xo ci ra kerdo. Tabî moa mi hem karê dewe kerdo, hem îşte seveta mi newesa doman vîya, hem derguse vira de vîya, hem kî îşte hêga çinito, îşte velg birno, vas çinito. Karê dewe kerdo, mal gayê ma bî uza dewe de. U sire dewe de îşte 22 çê vîme ma. Her çî ma dewe de bîyêne. Yanî ma hêgayê xo ramitêne, hêgayê xo ramitêne, çinitêne. Ardêne cun, cun de, yanî tabî eve vasturî ma çinitêne. Ardêne cun, cun de eve gawu, eve musene, ma u îşte o ke çinito, sopê genîm, sopê cew, eve musene, eve gawu ma kerdêne hurdî. Pêcê kî îşte makîna ewku bîye îşte cunu. A makîna de ma vaydêne, îşte genim, zew ya kî îşte simer, ayrı ayrı amêne tire. Pinaxunê xo hên kerdêne, uza ra têpa u genimo ke ma uza ra çinit vî kî, u berdêne are, are de rêdêne ra. A serre u pinaxunê ma vî, nonê çêyî, eve u genim ma pêda kerdêne. Tabî ma na hêgayê ke çinitêne îşte sanêne makîna, pêcê tixî kerdêne. Genim ke ma berdêne çê dewe de, yê kam ke hêgaya xo çinê vî, ma yûnû ra kî bare kerdêne. Bara yûnû dêne ci. Ma vatêne hêgaya yûnû çinê îşte. Nu bara yûnû na. Pêcê kî en bin de o ke mendo kî, o kî kerdêne bara teyr û turê yabanî, vergê yabanî. Ma vatêne nu kî yê teyr û turê yabanî vîyo, nu kî yê vergê yabanî vîyo, nu kî yê miloçikinu vîyo. Yanî ma hem xo rê gurîyêne, hem u dewizê ma ya ke îşte hêgaya xo çinê, hem yînû rê ew kerdêne ma, poşt dêne ci, hem kî îşte birra kamcî wese ke esto, bara yûnû kî ma dêne ci. Domanêna mi nîya cawunê nîyanênu de vîyerde, Mal gayê ma kî bî, îşte mangê ma bî, bizê ma bî. Malê ma, malê dewizû têorte de vî, 20 çê vîme. Îşte diyelim ki, yanî her kes malê xo çine, diyelim ki 15 çewû malê xo bî. 15 roj de rê nêwetê malê amêne ma, ma mal ma berdêne fetelnêne, çerenêne, ardêne. Gaya xo gegane, îşte hêgayê ke çinê uza ra têpa bê şanî kerdêne. Yanî şane gawû çinê bî, ma kerdêne bir, eke bî su, î bi xo onca amêne çê. Îşte ron, toraq, îşte du, most, yanî her çî, peynir, ma eve mal gawunê xo ra pêda kerdêne. Uza u sire, yanî î serru de, yanî en jêde ma pere dêne çi, pere dêne îşte çay, seker, ya kî sovun. Tabî u sire tene ewkên bî, axir feqîrên bî. Hên çay seker her kes de çinê vî, çay her kes de. Sovun hên her kes de çinê vî. Hên sovun de kî wel adir, wel adir ma kerdêne hortê kincu. Mesela î çifte xaso sipe, eve wel adir ke gîrenê, tenciku de gîrenê, hên ke bîne sipe, ewre, yanî eve îşte na tursî mursî îşte yewku ra daha kerdêne sipe. Uza ra îşte zöv kî sarê xo ra gore çîle, yanî çîle vetêne îşte binê hard ra. A çîle pê porê xo şutêne, yanî pê xo şutêne. Havêlik îşte diyelim ki kowu ra kerdêne top ardêne, havêlikê xo ew kerdêne. Zof çî eve xo ma pêda kerdêne. Çîyo ke ma de çinê vî kî, gegane ma vurnêne. Diyelim ki îşte ma ard dêne, Pêterê ra kewrayê ma bî, jû kî misayivê ma bî. Ma ard dêne î kewrayêne xo, î eqrarêne xo. Yînu ra kî toraq ron guretêne. Toraq ronê ma tenê ke sevek bî. Yanî hên kî jumîn de vurnenê. Ma dêne yînu, yînu çike yînu de çinê, yînu ma ra u guretêne. Weşîya, ha, domanêna mi kî nîya, domanên u sire mektev dewa ma de çinê vî îşte. Ez ke amune 9 ser, hona mektev ame dewa ma ama mi ra avê birayê mi, birawo mi ra avê zovî dewizê ma şîyêne, yanî en verê zê şîyêne Tuluk, yanî jû di ra vêrdêne dewa bîne. Yanî çiqa vajîme, 10 kîlometrey dûr şîyêne mektev. Pêcê kî na birayê mi îşte dewa ma ra nêjdî jû dewa bîne bîye Pîlvank. Uza de şîyêne mektev. Ez kî îşte mektebo en viren jûyîne de şîne Pîlvank, uza wend. Pêcê kî yanî diyîne, eke ew kî diyîne bîne, amune diyîne, mektev ame çê ma, tabî mektev nêvirajîya. U sire ma tayîne îşte bon dêne malim, malim bon de mendêne. Tayîne kî îşte jû odika xo kerdêne ewk mektev. Hên da wendene ma. Ama u sire tabî ma domanêna xo rind vîyarîne. Ma havalunê xo de kay kerdêne, eve xo makîneyî virastêne, eve têl ra makîneyî virastêne, eve çamure îşte taksî virastêne, kay kerdêne, kelevut de vîme, dewizê ma şîyêne waru, ma doman vîme ama îşte kay kerdêne ra, waru ra şîyêne waru. Esq û çefê ma rind vî, jumîn de birayî vîme. Yanî dewe de çiqa doman estê, ma yînu butîne de birayî vîme, way vîme, ya kî way vîme ma. Dêsim Kirmanc o. Kirmancên, moa mi vatêne ke, mi moa xo ra pers kerd. Moa mi 101 serre de şîye heqîya xo. Mi moa xo ra vatêne, dayê, ma Kirmanc îme, Kirmanc, yanî ma çitur xo name keme? Mi ra vatêne ke lazê mi, ma Kirmanc îme. Mi onc rêna pers kerdêne. Pekî daa mi, Kirmanc kam ra vanê? Kam Kirmanc o? Lazim Kirmancîna ma nîya, ma zonê xo nîya Kirmanckî qesey keme. Îtîqatê ma kî raa Haqî ya. Kirmanc, îtîqatê raa Haqî yo, Kirmanc, Kirmancên qesey keno. Ma saro Kirmanc me, uza ra gore ma xo nîya name keme vatêne. Îşte îtîqatê ma ra gore kî nîyaz qirvan vila bîyêne. Yanî îşte ma de rozê Xizirî vanê, Gaxan vanê, Xelas vanê, uza ra îşte Hotê Mal vanê, yanî nîya rozê nîyanên kî ma de na rozu, na roze ew keme ma. Na rozu ame xo vîr, na rozu de îşte nîyaz keme vila, qirvanu keme. Roza yenîye kî, sewa yenîye, pardon, roza posemîye son de, sewa yenîye kî her dewij bonê xo sere çila fîtene ra ci. Hata roza posemîye, mo mesela her poseme roze guretêne. Tabî yî ra yanî tenê qesey kerdêne. Roze ke guretêne, tabî yanî diyelim ki son de îşte samya xo werdêne, saete 8ine 9ine ra têpa îşte kutêne ra, sera ustêne ra roze vîye. Key ke tîj dîne ra darîye we, o guretêne, vejîne bonê xo ser, uza rîyê xo şitêne, rozê xo kerdêne, ama rîyê xo şitêne, kelê xo birnêne, çila xo fîtêne ra ci, amêne war, verê coy şêmiga çêyî ra kelê xo birnêne, pê coy ma ra kelê xo birnêne, kam ke uza ra herme ra kelê xo birnêne, duayî kerdêne, duayê xo tabî vatêne verê coy dîna alem de, nêwesu re, motacîya kamî ke esta yînî re, der û cîranî re, alaquta re vaze. Kose jurek min û sewne mi rê vatêne, îşte alaquta re vaze. Nîya kî duayî kerdêne. Yanî ewkê ma kî raa Haq hên vame. Raa Haq nîya bîye. Îşte yê ma pîr û rayverê ma bî. Pîr rayver, rayver îşte her serre amêne dewunê ma. Rayver Haq, heqîqat wastêne. Rayver wastêne ke dewe de ju jumîn de meheredîyo. Jumîn de jê birayên bêro werdene. Jumîn rê rindîye, weşîye vazê. Yanî ser rê amêne, yanî duyayê dêne dewizunê ma, çiralixê xo guretêne. Çiralixê xo tabî kam ke çi da, yanî îşte, yegane nika vanê îşte, pîr û rayvero îşte, falan çi wasto, nîya kerdo, hên kerdo, hên, ma hên nêdî. Mi hên dî, rayverê ma Pîlvank ra bî, Çê Xidê Xate ra bî, rayver Alî Riza amêne. Alî Rizayî îşte duya dêne, kam ke çi kerd cêv. Pê coy kî di roj, hîrê roj dewe de mendêne. Kam ke heredan bî kerdêne hast. Kam ke îşte ewk bî, rindîye nêwaste tenê ewk dêne ci, nasîhat dêne ci. Zov kî zerrê dewe de keş pêrê nêdêne. Yanî ju ke da pêrek, hemen pîr rayver amêne, kerdêne hast. Yanî hem dewa ma de, hem dormê dewa ma de çiqa dewî ke estê, qey ju de pêrdayîs nêbîyêne. Pêrdayîs ke bî kî pîr rayver anê ardêne hure. Qey keş gerregî jumîn nêkerdêne. Yanî mekeme dewlete nêşîyêne kesî. Her kes hortê xo de amêne hure, hortê xo de qesa xo kerdêne, keçe bîçe xo kerdêne, hortê xo de amêne hure, qe hortê de nêmendêne yanî. Hên vajîne, yanî ewro îşte vîcê verê coy çik vî, yanî yî ew kerine, biyarine, yanî karşılaştırmış kerine. Yanî mi qesey kerd, mi va ke îşte dewe de usure hem ma her çî eve xo resnêne ra, her çîyê xo eve xo dewe de pêda kerdêne. Her çî. Yanî zof senik çî ma ancax îşte ya hernêne ya zovî keş ra guretêne. Ama ewre dewe de Dewe, yanî înson çitur vazo dewe, yanî ez dewe nêvan, yanî uza sayê ke îşte ju tatil, yanî çitur ke yazlix estê, na hetê ewk de, hetê Antalya de îşte nêzon kotî de, Mersin de. Yê ma sayê ke dewê ma nika bîyê yazlix, sonê yazlix de manenê yanî. Dewe de yê keş ne kerga xo ya, ne manga xo ya, ne biza xo ya, ne hêga ramenê, ne uza sebze nanê ro. Dew, dew ra vejîyê êndî. Dew bîyê suk. Ya dew bîyê mîres. Yanî dew tabî, yanî uza ra gore kî çaye nîya, dew nîya bî, î ra kî dire çekû va. Ewro, yanî hem dew nêmendê, eve xo her çîyê xo nêresnê ra, hem kî ewre jê virên û poşt jumîn nêdanê. Her çî hortê xo de bare nêkenê. Jumîn ra has nêkenê. Jumîn, quwetê jumîn nêdanê. Poşt jumîn nêdanê. Têlewe de eve birayên wayên jêde nêmanenê ewre. Yanî tenê xo ra bîyê dûr. Zonê moa xo qesey nêkenê. Domanê xo zonê xo salix nêdanê. Îtîqatê xo, raa Haq, domanê xo salix nêdanê. Tornê xo salix nêdanê. Jîyar û dîyarunê xo nas nêkenê. Raa Haq, heqîqat ra kute ra dûr. Ewro Dêrsim de vanê îşte jumîn kisenê, nêzon kardî oncenê, nêzon tifongun, çekû jumîn ra gore sanenê jumîn, nêzon se kenê. Yanî çîyo de nîyanên qe Dêrsim ra gore nîyo, ne îtîqatê Dêrsim ra goro, ne raa Haqê Dêrsim ra goro, ne heqîqatê Dêrsim ra goro. Pî kalikîno ma zoru çîyo nîyanên ne ameyvî sarî ser de, ne çîyo nîyanên yînu zonenê yanî. Çîyo nîyanên qe çinê weşîya yînu de. Nika raa Haq, heqîqat yanî ma de çik o? Îşte tîca homete ma ra ewk a. Ma rê se vajîme? Ma aye tîca homete ver de secde beme. Tîc ver de, adir ver de, owe ver de, jû kî îşte teyr û turî birr ver de, îşte birrê ma ver de. Yanî dar û ber û wesê yaban çi ke esto, ma rê kutsal o. Ma butun nînu ver de secde beme. Yanî îşte mesela îşte butu pîlunê ma yê butu, yanî pî kalikunê ma yê butu, tîj ke vejîyê, tîja Olî û Mehemedî, tîj. Tîj ewk yanî tam qaynaxê weşîya ma wa. Yanî her çî tîj ra beno. Yanî tîj ke mebo îşte qe jû wese weşîya xo nêrameno. Uza ra gore verê coy pî û kalikê ma secde beno. Îşte verê coy şemiga xo ra, îşte ewk ra, şemiga çeverî ra secde beno. Vano ke îşte ay dîyawunê xo keno, dîyawunê Kirmancîye keno. Îşte dîna alem de verê coy dîyawu keno. Vano ke îşte pêrodayîs mevo, weşîye bivo, rindîye bivo, hastîye bivo, kes keş mekiso, kes keşê zulm mekero. Îşte her keş de ala qutare vano, her keş de ala qutare wazeno. Bütün dünya alem de verê coy wazeno, pê coy derd cîranê xo rê wazeno, kosê jû de kî xo rê wazeno. Nu îtîqatê ma, heqîqatê ma, heqîqatê ma bingê xo ta ra cêno. Yanî ta ra xo rameno, kokê xo ta o. Yanî îtîqatê ma, raa Haq, heqîqat no. Îşte Dêrsim no. Dêrsim tabî na heqîqat ra gore hem na raa Haq ramita îsa, hem kî zonê xo, zonê xo ave, zonê xo domanê xo rê musnayena, zonê xo torunê xo rê musnayena. Zonê xo, kulturê xo, kamîya xo ramitena. Ma nika raa Haq ra ke birîyayîme ra, zonê xo ra, zonê xo ke xo vîra kerd, zonê xo ra ke birîyayîme ra, kamîya xo ra ke birîyayîme ra, xo ra ke birîme ra. Xo, endî vurîme. Ma endî ma nîme, ma zovî jûme. Uza ra gore ma gunê xo vîme. Ma kam îme? Ma kirmanc îme. Kirmancî çiga raa Haqî ya, haqîqat o. Zonê moe kuşkusuz ma rê qedirlî yo, qîmetlî yo. Zon, zon hortalixê îson de pirdo de delalî yo. Îson eve zonê moa xo en rind îson xo ano ra zo. Îson eve zonê moa xo en rind berveno. Îson eve zonê moa xo en rind şuaru vano. En rind kilamu lawuku vano. Zonê moa xo de vano. Zonê moa xo de qesa xo ya en rinde vano. Haştîya xo, weşîya xo, nêweşîya xo, her çî eve zonê moa xo en rind ano ra zo. Zonê moa ke, moa ma ke ma kerd vînd, xo kî keme vînd. Ewro Dersim de îşte na azvurnayîs, nika azvurnayîs mi va ke, nika van, nika dewlete, yanî azvurnayîs van, azbirnayîs kî ma rê nuno ro. 1937 û 38 de ma qir kerdîme. Çaya qir kerdîme? Ma kirmanc bîme qir kerdîme. Çaya qir kerdîme? Ma raa Haqî wastêne diye qir kerdîme. Çutir ma qir kerdîme? Pîl û qizê ma butu qir kerd. Ma rê bî dismen. Ma rusnayîme surgunî, îyê ke mendî kî. Nika hata roza ewrêne, î axlerê ma, î îşte pîrê ma, Sey Riza, ewro îşte Alîşêr, Zarîfa Xatun, î pîrê ma ya ke îdam kerdê, havalê Sey Rizay, hona hurênda mezelina yînû berî nîya. Eve des hazarû îsono ma qir kerd, vera tîja non de cendey vêsnay, key werdê mor milawunû. Çaye? Ma kirmanc bîme, ma raa Haq ramitêne coka ma qir kerdîme. Eke hênî yo, ma gunê xo a wela adirî ra reyna xo wedarîme, zonê xo, îtîqatê xo biramîme. Îlam, îlam zonê xo. Yanî zonê ma waxto ke êndî bimro. Yanî diyarê yar ra neredeyse êndî, yanî waxto ke bimro, ma gunê na zonê xo, tabî, tayê ma dest ra, tayê dewlete dest ra. Dewlete göre ke, yanî jê sarê dîna, mektevunê ma de zonê moa ma domanunê ma bimusno. Îşte unîversîte de eve zonê moa ma îson, ma göre ke îşte uza kursî de îşte xo biyarîme ra zo. Uza serva zonê ma, zonê moa ma uza gurenayîs göre ke bivo. Eve zonê moa ma fîlm virajîyê, eve zonê moa ma edebîyat virajîyo. Şaîrê ma eve zonê moa xo de şîîrû binusnê. Yanî her çî ewro bazar de, her ca de eve zonê moa ma göre ke qesey vo. Îson her çî eve zonê moa xo, eve kamîya xo, eve kulturê xo, eve raa Haq xo biyaro alaza kero, raa Haq biramo. Tabî xoza xo, xoza xo îşte, dar ber, birî yabanî her çî de van, xoza xo kî bisevekno. Tabî kî ewro saro kirmanc verê coy xo vo. Çutir xo vo? Zerrê çê xo de raa Haq biramo. Zerrê çê xo de îşte mulxitunê çêyî de zonê moa xo qesey kero. Îşte domanê xo rê zonê moa xo qesey kero, tornê xo rê zonê moa xo qesey kero. Weşîya xo de, her cayê weşîya xo de zonê moa xo qesey kero. Mekteb de qesey kero, bazar de qesey kero, suke de qesey kero, raye de qesey kero, cîranê xo de qesey kero. Yanî hem qesey kero, hem wayîr vejîyo, hem kî serva nî bigurîyo, hem kî serva nî berzo xo ver. Çiko berzo xo ver? Yanî ma na dewlete rê vergî dame dewlete. Some eskerîye. Nîyo, some nîyo se keme dewlete ke ma ra çi wast? Eke hênî dewlete gereke haqa ma bido. Çika haqa ma? Zonê moa xo de wazeme ke wendene dîme, binusnîme, bimusîme. Eke hênî yo, a haqa ma gereke dewlete bido. Ha serveta na haqa xo berzo xo ver. Çutir berzo xo ver? Teyna nêbeno. Bêro pêro pîya bercime xo ver. Nika komelê ma estê, partî estê, yanî haqa, heqîqatî yê ke wazenê yê estê. Yanî zawunê nîyanon de gereke pêro pîya bercime xo ver. Haq ra, heqîqat ra, raa Haq ra, xo ra asla ve asla vaz mêrê. Xo ve xo, haqa sima ke çik a, Kamîya sima, kulturê sima, zonê moa sima, raa Haqî uza ca meverdê, raa Haq sere, onc van kamîya xo sere, zonê moa xo sere hêz vê, destebera sima ke çi esta, her roz mutlaqa çîyê serva nîno bikerê. Wes û war bimanê, sima kî wes û war bê.